Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah, Dialah yang menjadikan kita, dan punya Dialah kita. Kita ini umatnya dan kawanan gembala-gembalaannya. Udah, ibu masuk di tempat ibu dan anak. Oh, suami. Tuh, dia tunggu suami di atas. Suami. Ibu mari, ada orang mau masuk, Bu. Ibu, ada orang. Tuhan itu baik. Ketiga itu bisa bangun Kasih setianya untuk selama-lamanya. ketiga itu bisa Itu, Bapak. Ibu dan anak. Ibu dan anak ini ada kulit gitu.